difficult messages, especially to the gentleman I answered to, my general manager, the president, and I would tell them, this particular player or that particular player is not going to work for us. I wanted to be as compassionate and as loving as I could, but as a leader, you still have to send difficult messages and make difficult decisions sometimes. その愛ということはどういうことかというと、私は球団社長、またジェネラルマネージャーに対してこの選手は手放すべきだと信念しなければなりませんけれども、それをその人に対する愛を持ってするということであります。So in a 5-year period, we took a team that we were drawing about 6,000 or 7,000 a night in Tokyo. We took a team to a new stadium, and in 3 out of those 5 years, went to the playoffs, 2 pennants and a championship, and we were used to playing in front of 35,000 to 46,000 people a night. この私が就任して1年目はですね、この東京で試合に来る観客動員数が6000から7000ポチでしたけれども、その後ペナントレースを取り、そして日本一になってから約3万5000人ぐらいの観客動員数を誇るチームに変えられました。And there is no greater feeling being down on that AstroTurf, but underneath the AstroTurf at the Sapporo Dome is cement, so you're on really solid ground there. そしてそのアストロドームですね、その北海道のホームスタジアムでしっかりと根を下ろすことができる、そういうチームに成長していったんです。And with 47,000 people jumping up and down and cheering for the fighters, there is no greater feeling than feeling, and knowing that it's not an earthquake, thankfully, but feeling that ground shake on that stadium floor was one of the greatest things I've ever experienced. 私が経験した最も素晴らしいことは、このスタジアムがですね、4万7000人の人が飛び上がって、そして揺れる、これが地震じゃなくてですね、揺れるということは本当に素晴らしい感動的な場面であります。And when we did the tour after 2006 and we won the Japan World Series, we went to the different departments there in Sapporo, the government officials' offices. 2006年の日本一になった後にですね、札幌にある北海道のさまざまなその役所であるとか、そういうところを訪問することがありました。The thing that I walked away with most proud of what we did as the fighters is I was told by the finance minister that we impacted the island of Hokkaido to the equivalent of over $100 million in that 2006 season. And that was impactful to make that kind of socioeconomic impact to an island. And I just went, wow, thank you God for letting me be part of this experience. この私にとってですね、その素晴らしかったことは銅のですね、経済担当の方とお話しているときに、2006年の日本一になったことの経済効果が約100億円相当の経済効果があったということを聞いてですね、そのような貢献をこの北海道という島にすることができたということは本当に最高でした。And the most touched I've ever been in my life with the sport of baseball was in the championship parade, because we actually got to see the faces and the joy that we were sharing with the fans, and it was so touching. It touched my heart so deeply to see get thrown up on the field, but I always go back to the parade because I could see the fans. That was the closest I was to them. You know, they were 15, 20 feet just outside the vehicle, crying and cheering and just so happy. そしてですね、私にとっては決して忘れることができない感動的な場面ですね。このパレード、優勝パレードをした時です。このスタジアムの中ではですね、汗を浴びさせられることもありましたけれども、実際いつもそこに自分が立ち返って、あそこでファンの方々の顔を一人一人見てですね、叫んで本当に一緒にお祝いできたことが良かったことになります。Okay, I want to say this next part with respect, but I'm just going to tell the truth about it. I don't want to offend anybody, but one of the things that disturbed me as far as cultural differences. 文化についてですね、私がこの一番困難であったことについて話したいと思うんですけれども、こ
これ尊敬を持って話しますので、ただ正直に私がどう感じたかということをお話します。And I had read about it and I had heard about it, but I just didn't think it would happen on our team or with our organization. こういうことについては聞きもしましたし、見もしましたけど、まさか自分のチームでそのことが起きるとは思いません。I believe it was I was there for 5 years starting in 2003. I retired from Japan in 2007. I believe this incident happened in 2004 or 5. 2003年から2007年までの5年間私はおりましたけれども、2003年だったか4年だったかに起きたことです。Our minor league manager was displeased with our former #1 draft choice's performance, and he physically beat him up in front of the dugout, jumped on top of him, and was punching him in the head. And one of our other coaches witnessed it and got in touch with me and told me about it. And I was totally shocked. それはこういうことでありました。ある時に、その時にですね、マイナーリーグの一人のコーチがドラフトで連れてきた若い選手をですね、この球場のベンチの中で殴ったり蹴ったりということが起きていたということで、それをコーチから報告を受けました。And back to what I said earlier, leaders have to make difficult decisions. This was not difficult for me, but I had a lot of things on my mind. それを聞いてですね、このいろんなことが頭に浮かびましたけども、I didn't want to be associated with an organization that did that. I didn't think そ that の was よう right. な暴力を振るうような、球団とは私は関係を持ちたくないということがその時の頭に浮かぶこと強い浮かんだことがあります。So of all the things that we did from our ideas from the West and their ideas from the East and being in Japan, this was probably the only thing in 5 years that there was absolutely no way I was going to bend on. このもちろん西洋の人間がですね、東洋に行って働きをする、そこにいろんな部分で調整が必要だということが分かっていましたけど、この点については一度も私はこの自分を曲げないというふうに決めました。I was loving the experience. The team was going in the right direction. My family was enjoying living in Japan. The money was good. 監督業もうまくいってる、家族もうまくいってる、チームもだんだん良くなってきている、この給与も保証されている、そのような中にありましたけれども。But I told my bosses, I said, if that's going to be accepted with this organization, I resign tomorrow. 選手に暴力を売るような球団とは私は分かります。辞任しますと、社長に申し上げました。And they knew that I was serious. I wasn't threatening. I just simply made the statement, I won't work for you anymore. You can get a new manager as of tomorrow. You decide amongst yourselves, this is your organization, I'm an employee. But if this is accepted behavior, I will not be your major league manager. そして私は、その時にですね、何か脅しをしようとしたとか、そういうことではありません。正直に自分はこういうところにはいたくないということで、社長、球団の経営者たちに、このことについては皆さんが判断してください。明日から新しい監督を探すなら探してくださいと申し上げました。And thankfully, they didn't like it either. So they immediately said, no, you stay. As an organizational policy, this is not acceptable. そして球団側はですね、そのような暴力は、許せないという判断を出して、どうぞ監督は続けてくださいということを依頼されました。And the next day in the city that we were in, our minor league manager came and apologized, and he said that he would resign if I wanted him to. そして、マイナーのその監督がですね、私のところに来てですね、謝罪して、もし私が辞めなければならないなら、どうぞ辞めさせてくださいというふうに言ってきました。And in the same way, I tried to show him love. I wanted him to explain to me what he was thinking, which led him to educating me further about the acceptance of that in the Japanese culture. そして、私はですね、その時にも愛を持って接そうと、そういうふうに考えましたので、なぜそのような暴力を振るうところに至ったのか、何を考えていたのかということを聞きましたが、その会話を通してですね、より良い、この日本の理解につながりました。I didn't want him to lose his job, so he was forgiven. We had a great conversation, but that was probably the most shocking and most difficult thing with cultural differences. 文化の違いで最も私が苦労したということを一つ挙げるとするならば、その事件でありました。もち
ちろん彼の仕事を失ってほしくありませんでしたので、彼の謝罪を受け入れて、彼には続けて監督してもらいましたが、